Sonidos de la vocal A con diferentes consonantes. Recuerden que la letra A en inglés tiene dos sonidos básicos, que son sonido largo y sonido corto, además de otros que adquieren según la posición que tenga dentro de la sílaba o dentro de la palabra. La vocal A ubicada después de la letra W tiene un sonido de la letra O corto. Ejemplos: en palabras como want, was, watch. De igual manera, la letra A ubicada después de la letra Q y la U, igual QA, suena como una O con sonido corto. Veamos ahora a ver otros ejemplos con estas letras. Quality, qualify, quantitative. La letra A antes de la letra L forman juntas un sonido O largo O. Vamos a ver ejemplos de estas letras. Cold, small, would, walk, talk. Cabe recalcar que en las palabras walk y talk la letra AL forman un solo sonido O. Ojo, no confundamos en las palabras cold y wall, que tiene una L al final y esta sí se pronuncia. Y por hoy terminamos la lección de hoy, la letra A. Si quieren ver más videos, suscríbanse a mi canal Arce River. Búsquenme como Arce River. Muchas gracias, hasta luego, chao.